Ei gottal pittimir albidinor sere ama Changma jattotte ekkan bojoman hujir hobor. Sei hujir hoboran hiju na hiju social media-t dekkei ba sunnei. Bharodottun ikko siji, nang tar Tracy Chakma. Sony TV channelor Super Dancer Chapter 5-ot tar najor habilloi Super Dancer Chapter 5-or judge-unor monani huji guri di a tar ikko promo video pogodang oye social media-t. Bego polim Jumsudok Times-or toppettun hojoli guribong, gottal pittimir honai gonai jidukku Changma agi, bege mili bolabol dinei Tracy Chakmar siji tar sobonor monor aoj purei di pari para. Hodo gele gottal pittimir Changma mai pottom ikku seragor por oinei Changma jador sunang pudei tuler. Ikkunu Tracy Chakmar jibonor pocchon sunise. Tracy Chakmar jonom oi 15 April 2016 sonor Sukrobar Assam rejjor Guwahati-t. Tar babor nang Proddo Chakma, tar mar nang Kanchanmala Chakma. Tarar ghor olode Mizoram Mamit district-or Silchuri-t. Tara ikkunu Chhatarpur, Delhi-t than. A Tracy Chakma class 4-ot pore, Delhi Oxford Angel Public School-ot. Tar sigonottun dhuri naj sigibar dab elo, sette tar ma babe tar mon huji guri dibatte tare pottom Guwahati D Town Dance and Fitness Center-ot bhorti guri don. Tar najor mattor elo Shankar Sharma. Settun naj sigei purenei Delhi Professional Dance Study Program Big Dance Center-ot bhorti oinei najor habil oi udinei Super Dancer Chapter 5-ot lumilogoi. Tracy Chakmar sobon olode represent India internationally, best choreographer oinei Changma jador poinang pudei tuli pare para. Ikkunu aro ekbar Jumsudok Times-or toppettun hojoli guri, gottal pittimi bugot jidukku Changma agi, bege mili Tracy Chakmar Facebook page a Instagram page follow guri dibar, jate tar follower baron para. Iyan Tracy Chakmatte bojoman gom obo aro begor bolabole uje je pare para. Jumsudok Times-or hoboro channel-e udol oye Tracy Chakmar hobor ejette 19 tarik pore porak porak guri bek tuli dhuribar seretta guribo. Tracy Chakmar sobonan purei dibar ole bej guri tar Facebook page a Instagram page follow guri dibar hojoli ragelong bego idu. Ei hoboranalot gunattiyo batte bege somar bodi follow guri thago Jumsudok Times-o loge. Patturu turu. Hello, good afternoon bekkunore. Mui tomare thank you hobatte hitte mui degongor tumi more thik se support goror. Ei singiri more support guri guri theo, hojpana do, ashirbad do, aro bej mui dole najibar chesta gurim. Tomar ashirbade mui aro bej age jei parong para, dole naji parongoi para, amar Chakma jatto pudi udi para.